Tũsonge na mbee, silikalĩ kwĩsĩla vala ve Kivu wa Machakos Township, Joshua Kĩmeu nĩyalasimĩka kũkuthwa mwene nthĩ ũmwe ũla ũkũwetekana ta wĩthĩĩtwe ekalĩte nyũmbanĩ ĩmwe sukulunĩ wa Baptist kĩsionĩ kya Mjini, mũsyĩnĩ wa Masakũ, ũvathũkanu na mĩao. Kĩmeu easya kana silikalĩ ndĩsa kwĩtĩkĩla ene nthĩ kwosa itheka sya silikalĩ. Nake Daniel Mwongela nĩwe ũkũtũelesya. Kivu wa Machakos Town, Joshua Kĩmeu, ndaneena kavindanĩ kala wavika sukulunĩ ũũ ĩtina wa ithokoo ila syĩ vo, nĩwaelesya kana pasta ũmwe na ũla ũkũwetwa kana nĩ wa ĩkanisa ya Machakos Baptist ethĩĩtwe ayĩkala kĩthekanĩ kya sukulu wa imwana na eĩtu wa Machakos Baptist, ũla wĩ Mjini, mũsyĩnĩ wa Masakũ, ũvathũkanu na mĩao. Nĩvethĩwa kĩthokoo kĩnene nũndũ pastor ũsu na mũka na mũthoni nĩmeũkĩte na kaũ mwingĩ mũno, na makaete imwana ila syĩ na kaũ mwingĩ mũno, na akakua iting'ĩ ila syatelile na tanengiwe nĩ project nĩ kana siendee na kũseũvya sukulu. Nĩwoosie na enũkya nĩsyo eũkĩte iĩ aingĩ nasyo nĩ kana magrab. Ĩngĩ Joshua Kĩmeu nĩwaelesya kana silikalĩ ndĩĩtĩkĩlya o na vanini kĩtheka kĩĩ kya sukulu kũtũmĩwa naĩ nĩ mũndũ o na wĩva kwa kwĩyetea vaita. Ndaelesya kana nĩ mũisyo mũnene andũ mateĩtĩkĩlye kwĩthĩwa masukulunĩ ĩvindanĩ yĩĩ mũtiani ũendee. Nĩasya, vei kĩwanza kya sukulu kĩsya kũgrambĩwa nĩvo na ndevo, nũndũ silikalĩ yĩũngye na ĩvĩndĩ ya mũongo yĩitetea malĩ ya silikalĩ ĩikesye kwoswa nĩ mũndũ mwene evaitĩsye. Na nĩngwasya pastor ũsu ndakakinye ĩngĩ kĩwanzanĩ kĩĩ, ena kĩwanza kĩla kyake kĩnene kĩna ĩkanisa, na ve nursery school ĩla ĩlanĩawa vau nĩ ĩkanisa, na syana syauma nursery-nĩ ĩsu nĩsyendaa vu primary school. Na tũi na ũndũ nake, ekale kwake, primary yĩkale kwayo, na secondary yĩkala kwayo, ake ũtongoew'a nĩ ĩtomo ya kwosa kĩwanza kya sukulu. Nake pastor na ũla eĩ anavika kĩsesenĩ kĩnene kya volisi vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nthĩnĩ wa ũsũngĩo wake nĩwaelesya ta ũũ. Ĩĩ avingĩte na akekĩa mĩtĩ ya ũsiĩa ngate ĩla ĩlikĩlawa nĩ syana sya nursery school. Na twooka ũvingũa ĩ ngate nĩ kana tũlike tũkatũngĩe ituĩ ngalĩko ĩla mwalimũ Principal Kyalo ũnatũlangile fence ananga, nĩ kana tũtũngĩe tũsũvĩe malĩ ĩsu, tondũ vala tũĩ ti vaseo, nĩw'o wambĩĩie kũka ũsiĩa tũitũngĩa, na nĩtwĩsĩ eenda nĩ kana onanie nũkũthĩnw'a nĩ kanisa. Ĩkanisa yĩũmũthĩny'a. Twĩenda nursery school yĩkale o vala yĩĩ, nũndũ twana tũu tũnini nĩtw'o Ngai wendete, na nĩwendete o na tũũ twĩ high school. Na ye kanisa nĩyendete syana sya nursery, na sya primary, na sya high school. Nĩtũsyendete, na asyai nĩtũmendete, na ala onthe tũhudumĩaa katika sukulu ĩsu tũmendete. Na by the way, tũyũmena Kyalo, kĩla twenda no eke syĩndũ ila syaĩlĩte.